Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Сюмсиын дышетсконниез но культура юртэз выльдозы, нош гурт шудонъёслы выль стадион но спортзал ӝутозы. Таӵе пуктэт кутэмын вал ёросэ Элькун тӧролэн вуылэмез бӧрсьы. Берпуметӥ арняос кизьыны потон азьын шаерысь гурт возёсъёс техосмотръёслы дасясько. Зура черкогуртысь эштосын сое шугъяськонъёстэк ортчозы. Расиф Батыршин зэмос суредасьлы тупась амалэн вордӥськем нуналзэ пусйиз. Учкисьёслы но эшъёсызлы но кузьым лэсьтӥз, ужъёсыныз адӟытон радъяз. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Москваын ужа. Одӥгез валтӥсез пумиськон вал кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Дмитрий Рогозинэн. Кенешон мынӥз оборонно-промышленной огъетлэн азинсконэз но Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ ортчытон ужрадъёс сярысь. Тодады вайтом, дано конструкторлэсь 100 аръем юбилейзэ пусъён сярысь кун азьмуртэн вераськон вал ни. Владимир Путин умоен лыдъяз Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ паськыт пусъён малпанэз. Ватсалом на, Удмуртия быдэс Россиен ӵош ужрадъёсты 2019-тӥ арын шуркынмонэ ортчытоз. Али соосъя план кылдытӥське. Нош та нуналлэсь азьло Элькун тӧролы сюлмаськонъёссэс кисьтӥзы Сюмсиын улӥсьёс. Ёрос центрын школаез но культура юртэз выльдыны кулэ. Сюмси школаын ӝынызэ укнооссэс мийым воштӥзы, юрттӥз Элькун. Мукет ӝынызэ кельтӥзы та арлы. Но со сяна но ужъёс тырмыт кылемын. Ӵапак соос сярысь веразы Элькун тӧролы. Воштоно санузелъёсты. Со сяна, арысь аре школа кивалтӥсез куарето выжъёс понна но, сое ӝуаны вормисьтэм линолеумен шобыртоно. Вань куронъёсты ӧд быдэсты ке, 800 пиналъёс дышетсконнитэк кылёзы. Вылаз ик вуоно арын ёрос кивалтӥсьёс гурт шудонъёсы вуэм спортсменъёсты школае интыяны малпало. Но татын куронъёслы уг тупа стадион но, со бадӟымгес луыны кулэ. Элькунлэн тӧроез проект борды басьтӥськыны косӥз. Куриз на стадион борды спортзал лэсьтонэз но чакланы. Сюмсиын улӥсьёс куризы на культура юртэз выльдонэн но юрттыны. Липет вия, ву залэз но, библиотекаез но коттэ. Проектсы дась, со улонэ пыӵамын луиз ке, юртэ анайёс но нуны коляскаосын, ӧлексыос но пырыны быгатозы. Мы в прошлом году начали уже двигаться. А какое инженерное предложение должно быть для того, чтобы всё-таки здесь могли и в школу приходить, и в дом культуры? Решение такое принято. Сегодня этот проект составляет около 20 миллионов рублей, но так или иначе, есть деньги сегодня или нет денег, мы всё равно его делать будем. Нош Шарканын палэнысь юрттэт витьытэк асьсэос уж борды басьтӥськыны малпало. Ёрос центрын ог куинь ар талэсь азьло культура юрт ӝутыны кутскизы. Нырысь уж чырмыт мынӥз, бӧрысь тыпак дугдӥз. Липымтэ юрт ар но ӝыны пала ини зор-кот улын сылӥз. Светлана Добрякова азьланьтоз. Шаркан ёрос культура юртын пӧртэм арлыдъемъёслы эктонъя но, кырӟанъя но коллективъёссы вань. Отчы 400-лэсь трос покчиос пырисько. Кылем ар ӵоже татын 600-лэсь ятыр ужрадъёс ортчизы. Учкись шумпотыса лыктэ клубе, но куд-огез отысь урод мылкыдын кошке. Татчы милям мероприятиосы ӝыны калыкмы пырыны уг быгаты, туж трос мероприятиос ортчо ке, ӝыныез калыкмы очередин сылыса-сылыса, берытскыса, йырзы кур луыса кошко та клубысьтымы, потому что мыним ум быгатӥське зрительный залэ соосты пыртыны шуыса. Ёрос культура юрт черкын интыяськемын. Шарканъёс солэсь выльысь азьвыл тусэ ик берыктыны малпало. Та уж борды басьтӥськыны мылкыд карисьёс но вань ини, но люкетэ одӥг ужпум. Ог куинь ар талэсь азьло черкогуртын выль клуб ӝутыны кутскизы. Уж чырмыт мынӥз, но тыпак дугдӥз. Нош али ужзэ лэсьтэ инкуазь. Липет ӧвӧлэн вань зор-кот вия юртлэн пушказ. Инкуазь тазьы кемагес кузёяськиз ке, ыштонъёс шӧдскымонэсь луозы, кирпич, бетон пырдыны кутскозы. Тёплый контур луыны кулэ, чтобы отын шунтэз мед луоз. Кезьыт азьын со не рассчитан со эксплуатироваться кариськыны без отопления. Отын вань стенаосыз кудӥз ке не совсем как бы не рассчитан со на морозное кучение. Шаркан ёросын вал ини аналтэм лэсьтӥськонъёссы. Дырыз дыръя быдэстымтэ ужъёс сэрен объектъёссы нырысь пичиен куашканы ӧдъяллязы, бӧрысь соосты калык аслаз кулэяськонъёсызлы сэрттылӥз. Нош таяз радэ ёрос администраци югдурысь потон сюресъёс утча. Если кутскизы ке ужаны, ну, наверное, полтора года мар ортчоз, чтоб лэсьтыны. Всё отын дась, только лэсьтэ гинэ. Ну вот, коньдон ӧвӧл. Если 15 миллион али шедиз ке, сётӥзы ке, или даже, кызьы вал, басьтыны турттӥськом кредит, то пытсаз ке уже, уже более-менее уже крышазы пытсаз ке. Кыллись из улэ ву уг бызьы. Та вамышъёс клублэн уженыз тунсыкъяськисьёсты шумпоттозы. Отын 400 интылы учкон зал чакламын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь гурт возёсъёс техникаез эскерон ужрадъёслы дасясько. Тулыс кизён ужъёсты вакчи дыр куспын ортчытон вылысь арлы быдэ техосмотр радъяське. Эгра ёросысь Зура черкогуртысь возёс нош мукет сюлмаськонэн улэ: кыӵе куазь тупалоз кизён вакытлы. Тулыс техосмотрысь трос дыр ӧз ни кыльы, но Николай Агафонов тракторзэ гараже пыртон вылысь уг сюлмаськы. Техникаез выль, утялтэмын, чакламын. Ӵукнаысен бер ӝытозь пудо сиён нуллэ. Техникаез эскеронлы дасяны кӧня ке нунал гинэ тырмоз, шуэ. Сӥзьыл ик техникамы учкыса кельтӥ вал, кӧня ке вань ремонтэз, лэсьтонэз но. Куинь нуналскын лэсьто дыр, потон азьпала, али уг дыртӥськы, уже вань сотэк но. Али пудо сюдӥсько фермаын, ӵукнаысен ӝытозь пудо сюдоно ук но. Фермаосмы трос, скал ферма но, ветылъёсты но сюдоно, пичи кунянъёсты но сюдоно. Зураослэн гаражазы шуныт бокс лэсьтэмын, вань тырмымтэосты тол ӵоже палэнтыны тыршо. Та вакыт кык тракторзы гинэ тупатъян вылысь гараже пыртэмын, но соос ӝоген бусые потыны дась луозы, оло, берпуметӥ арзэ. Возёсын техниказэс ялан выльдыны тыршо. Сейчас мы взяли импортную Amazone сеялку. Большие надежды на неё возлагаем, не знаю, как пойдёт. Вот будем запускать нынче первый сезон. Посмотрим, что получится. Тросгес сюлмаськон куазь пумысен. Мийым зоро сӥзьыл али ке но курадӟытэ. Ю-тысь куасьтон огъет тол ӵоже ужано луиз. Туэ толалтэ юн бадӟым нагрузка луиз на. Кариськом ваньзэ подрабатывать только петкусын. Кӧнязэ ке карим КЗС-ын но, кудзэ, бадӟым партиоссэ. Кот куазь трос ыштонъёс вайыны быгатэ. Кизён ужъёс ӝегазы ке, со ю-няньлэн но пудо сиёнлэн ӟечлыкез вылын шӧдӥськоз. КЗС-ъёслы но ватсаса эстӥськон басьтоно луоз. Эстӥськонъя, да, трос луиз. Солярка, печной топливо, кызьы нефть-а шуиськомы, соосты тросгес басьтоно луиз. Ну, ми сое сразу дасяськомы толалтэысен. Тань туэлы ми басьтӥмы ни али. Кӧня тырмоз, пока ум тодӥське, кыӵе куазь луоз, озьы ик тырмоз вылды. А куазь кот луиз ке кылем арын кадь ик, ещё басьтоно луоз на. Эстӥськон вылын но шыръяны нокызьы но уз луы. Гурт огъет кидыссэ арлы быдэ йылтыны чакла. КЗС лумбыт ужано луоз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Малы трос квартираем коркалэн огъя кулэяськонъёсыз понна тыриськонъёс бадӟымесь? Та юанэз эскеризы Ижкарлэн тӧроез бордын ужась ЖКХ-я мерлыко кенешын. Ужпум шоркарын улӥсьёс понна тужгес лэчыт сылэ. Ижысь ог 80 процентэз коркаос ресурс сётӥсь огазеяськонъёсын огкыл гожтэмын. Ӵапак соослэн ужан радлыказы тырмымтэос сэрен пӧртэм югдур кылдыны быгатэ. Лыдпусъёсты чакласа, трос квартираем коркаослэн огъя кулэяськонъёссы понна та вакыт улӥсьёс тросгес коньдон тыроно луо. Озьы луыны кулэ ӧвӧл, одӥг луыны кулэ ӧжытгес. Со идеальной ситуация дыръя со луэ лифтъёслэн ужамзылэн, тыл ӝуа, кудъёсыз подъезд, вот со понна гинэ должен со луыны, со трос бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Кенешонын югдурез тупатон вылысь пӧртэм амалъёсты чаклазы. Кылсярысь, коркаослэсь огъя счётчикъёссэс эскерон. Юрт кенешъёслэн тӧрооссы лыдпусъёсты шонер но ас вакытаз сётыны мед быгатозы шуыса герӟет тупатэмын. Ужпумез сэрттон-пертчон вылысь пӧртэм дэмланъёс но чузъяськизы. Соос пӧлын кык-куинь коркаосын огазеяськыса ӧри кылдытон. Со сак чакласа возьыны кулэ луоз огъя кулэяськонъёслы дун йылэмлэсь мугзэ. Мукетыз дэмлан — котькуд услуга сётӥсь предприятиен нимысьтыз огкыл кутон. Туннэ тазалыклы сӥзем калык куспо нунал улсын Ижкарысь электротранспортъя предприятиын акция ортчиз. Отчы эмчиос вуылӥзы. Кылем ар сюлэм висёнъёслы саклык висъянлы сӥземын ке вал, туэ — сакыр диабетлы. Сакырез учкиськом, давление, рост, вес определяем, вань-а лишний вес, ӧвӧл-а. Малы ке шуоно, та показательёс ваньмыз возьмато, кыӵе здоровьеез адямилэн. Туннэ акция улсын ИжГЭТын ужасьёслы сакыр диабет сярысь рос-прос валэктӥзы, нимысьтыз пусйизы, малы тросгес саклык висъяно. Та висён эмъянлы уг сётӥськы, озьы бере умойгес алыны. Уго сюлмаськон мугъёс трос: диабет арысь аре йылэ, соин курадӟо ини 3-4 аресъем покчиос но. Брангуртысь песянайёс сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты чакланлэн кулэлыкез сярысь тодэ вайытӥзы. 2012-тӥ арысен песянайёс кун автоинспекцилэн штатаз пырымтэ ӧнерчиосыз луо. Со дырысен элькунысь ГИБДД но Брангуртысь артистъёс ӵемысь вазиськонъёс дасяло. Туэ со пыдын ветлӥсьёслы, тужгес ик пиналъёслы сӥземын. Пеймытын адскись-пиштӥсь арбериос сярысь вунэтыны кулэ ӧвӧл. Ну, пиос, эн вунэтэ, магазинэ мынӥды ке, ошe, магазинысь бертӥды ке, берегите но кыске, интыялэ. Пыдын ветлӥсьёсын герӟаськем шудтэм учыръёсъя Пичи Пурга ёрос элькунъя кыкетӥ интыын. Куинь толэзь ӵоже гинэ ньыль ДТП пусъемын, одӥг адями бырыны шедиз. Нырысетӥ интыын Дэри ёрос. Туэ понна гинэ ёросын ньыль адями тямыс шудтэм учырын быриз, ньылез вӧсь луиз. Туннэ Пичи Пургаын «Соперницы» кинофильмез возьматӥзы. Кинолэн арез но удмурт культуралы сӥзем нуналъёс улсын сое радъяз ёросысь шаертодонъя музей. «Соперницы» удмурт шаерын лэсьтэм нырысетӥез кинофильм луэ. Съёмкаос ортчизы 1929-тӥ арын Улын Юри гуртын. Адямиос тросэз шуо: ой, милям со киноез туж учкеммы потэ, мынам отын анае снимаськемын ай, шуо тросэз тани. Кинлэн ке но сузэръёссы, агайёссы со киное сюремын. Отын же артистъёс, Москва артистъёс возын шудэмын огшоры Юри калык. И соин со киноез, шуо тани критикъёс но, со пе туж, кызьы кино со, улэп зэмос кино. Отын артистъёс кадь соос шудыны уг быгато, отын соос уло, возьмато улонэз. Пичи Пургаослы сяна, кинофильм тунсыко луэ этнографъёслы, калыкез, калык культураез эскерисьёслы. Угось кино узыр зэмос удмурт йылолъёсын, шулдыръяськонъёсын. Та нуналъёсы сое Пичи Пургаын кӧня ке пол возьматъялозы. Нош гужем Улын Юрие экспедициос радъяны чакламын. Усто колорист но пейзажист, тазьы верало Расиф Батыршин сярысь суредасьёс. Ижкарысь искусствоосъя 9 номеро школаын солэн ужъёсыныз адӟытон усьтӥськиз. Художник эшъёсызлы но суредан искусствоез яратӥсьёслы сыӵе кузьым лэсьтӥз вордскем нуналзэ пусъён улсын. Выставкаен тодматскыны вуылӥз Юргис Алексеев. Тодмо суредасьёслэсь выставка радъямзэс искусствоез яратӥсьёс чидатэк витё шуыны луоз. Угось тунсыко, мар бордын ужаз но ужа берло дыре художник, мар вылез солэн творчествояз. Нош аръёс ортчемъя со одно ик луэ, шӧдӥське. А мы все меняемся. В одном возрасте мы одни, одни взгляды, одни суждения. Лет 5 прошло, человек познал что-то, увидел, познакомился, изучил, да, сознание меняется, да, взгляды меняются. И, естественно, мы не топчемся на месте. Это не только меня касается, это все люди, потому что всё течёт, всё меняется. Расиф Батыршин азьвыл сямен ик реализм ӧрын ужа, нош воштӥськонъёс, суредасьёс верамъя, шӧдӥсько буёлъёс вылын. Чебер живописец со, колорист шуысал но. Колорист, кудӥз краскаосын туж умой быгатэ ужаны, вала соосыз. Выставкае лыктэм калык кемалы ӝегатскылӥз портретъёсыз дорын. Кылсярысь, дано суредасьлэн Менсадык Гариповлэн портретэз пумысен трос шуныт вазиськонъёс вал. Но адӟытонысь бадӟым люкетэз ужъёс асьме инкуазен герӟаськемын: пейзажъёс, натюрмортъёс. Ӧнерчиос верамъя, Расиф Батыршин элькунамы одӥгез устолыкоез пейзажист луэ. Мыным солэн вань лэсьтэм ужъёсыз туж тунсыкоесь пото, мур пуштросоесь, солэн лэсьтэм ужъёсыз, инкуазез-а, портретэз-а, шуом, натюрморт-а, ваньмыз таӵе туж профессионально лэсьтэмын. Адӟытон пайдалыко луэ нылпиосты дышетон ласянь но. Искусствоосъя школалэн суредаськонъя но дизайнъя ёзэтъёсаз тодон-валан басьтӥсь пиналъёс тодмо суредасьлэн ужъёсыз вылын дышетскыны быгатозы. Сыӵе луонлык вань быдэс толэзь ӵоже. Ӵапак сомында кыстӥськоз Расиф Батыршинлэн выставкаез. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна журналистъёс. Выльысь пумиськом ӵукна эфирын огдышем дыре. Ӟеч луэ.